Azul fell-awen, 101 tamsirt i kenwi d kennemti. Ar dagi ad d-nawi awal ɣef awalen ilelliyen, gar-asen tanfalit imerna. D acu i d amernu? D amernu d awal i nrennu akken ad nessegzi tigawt neɣ addad n umyag di twinest neɣ tafyirt. Ma neddem-d tibbit seg uḍris-agi yura Sid Ɛellic, Asfel, yura: "Ḥemmleɣ iṭij." Ma nerna-yas awal, ḥemmleɣ iṭij zik. Ḥemmleɣ iṭij akka. Ḥemmleɣ iṭij kan. Neɣ ḥemmleɣ kan iṭij. Ḥemmleɣ iṭij dagi. Ḥemmleɣ akk iṭij. Twalam? Anamek di twinest ibeddel, yennerna unamek usegzi n wawal aḥemmel-nni. Amek i iḥemmel, acu i iḥemmel deg yiṭij-nni. Twalam anamek yennerna deg usegzi, amek i nḥemmel iṭij-nni. D awal-agi nrennu-agi umi qqaren amernu. Imi irennu deg usegzi n umyag di tefyirt neɣ di twinest. Di temsirt-agi ad d-nawi awal ɣef rebɛa wudmawen n imerna. Amezwaru, d ideg. Ma nesteqsa-d, anida yeḍra neɣ yella kra? Anida yeḍra, anida yella kra di tefyirt? Deg umedya ad d-nini da, dagi, dagini, dagi kana, neɣ am akken qqaren kra, dayi, daki, wigi akk d taqbaylit. Win ɣer-s, sya, syagi, syagini, syahi, syahini. Din, dinna, berra. Sufella, akkin. Sdat, deffir neɣ sdeffir, ddaw, seddaw, nnig, sennig. Ar tigra, wigi akk d awalen yemmalen amek, anida yella neɣ anida yeḍra kra di twinest. Udem wis sin d akud. Melmi yeḍra neɣ yella kra. Amedya, ass-a, azekka, sellazekka neɣ seldazekka, ilindi, sellilindi, seldilindi. Win ɣer-s, tura, llin, llinna. Imiren, imir-nni, akka imir-a, zik, ar tigra. Wigi akk d awalen d-yesskanen melmi yeḍra neɣ melmi yella kra. Udem nniḍen, dagi d tasmekta, annect yeḍra neɣ yella kra. Amedya. Aṭas, xilla, buhan. Drus. Ddeqs. Acemma. Neɣ acemma. D arani. Akk, annect-en, annect-nni, annect-a, ar tigra. Wigi akk skanen daɣen, d imerna yeskanen annect yella kra, annect yeḍra kra. Am umedya-agi, ḥemmleɣ iṭij aṭas. Neɣ ḥemmleɣ aṭas iṭij. Yeskanen tasmekta, annect i nḥemmel iṭij-agi. Udem nniḍen n umernu, taɣara. D unamek, amek i yeḍra neɣ i yella kra. Umedya, akken, akka, akken, akkagi, akkenni. S wurfan, mezleg, yeffus. Negnagi, maḍi, berwali, jelwaḥi, ar tigra. Wigi akk skanen-d amek i yeḍra kra. Ḥemmleɣ iṭij akka kan, akka i t-ḥemmleɣ iṭij. Ad wen-d-fkeɣ ciṭ n tamawt ɣef imerna-agi. Deg yiwet n tefyirt neɣ n twinest, nezmer ad ten-nessemlil ad dduklen sin imerna. Amedya, zik ḥemmleɣ aṭas iṭij. Zik, aṭas. Akkagi kan i ḥemmleɣ iṭij. Akka kan. Akkagi kan i ḥemmleɣ iṭij. Ḥemmleɣ iṭij annect-a kan. Ḥemmleɣ iṭij kan. Ḥemmleɣ iṭij annect-a. Ḥemmleɣ iṭij annect-a kan. Ḥemmleɣ iṭij dagi kan. Dagi kan. Imir-nni ḥemmleɣ akk iṭij. Imir-nni akk. Twalam? Sin imerna ad dduklen. Ama d tasmekta, ama d akud, ama d ideg, ama d taɣara. Ad dduklen, rennun-d, yal yiwen irennu-d deg usegzi n umyag-nni neɣ n tigawt d waddad n umyag. Tanemmirt-nwen.